Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Rohingya social media r imandar muttaki hazrat ol. Mukhaim kemfot hono ulama ol az foijjonto sobbondi ói kafela óiyore moidanor torof dawotor ek miconore zotazoto calu gorí no fare. Ziyánor harone tobligi jamaat zara asé, ítara toblig goríyore fuain suaindore mosjid muki gorér. Ehón hotá óiye de toblig ola mosjid muki gorér. Te mosjid muki gorí baade ere, fozaiyel amal otoba hekayote sahaba wagaira wagaira inor doros ode thaime thaime. Masala masail cíka, Allar dhor, Allar hóuf hóciyot, sahabaye keramor zindigi, ziboni, bibinno gozuwa, jong, zuddo, inor hekayot wagaira, ino tarare kitabottún forai toraiyore kissú jinis tarar knowledge-ot fito fan goríyore fúna. To motamuti dil norom óibolla, jihad muki óibolla, din dormo cíkibolla ekkán mehénot ore goijjé ba gorér. Ehón tobligot zai baade un ki ódde moidan muki ór naki ódde mustokil ham iyanot íba zuri giyói. Rohingya millotolla ehón filhal obostat foroz de moidani ham. Tobe tobligore hone háraf no hoiyum, kiyunke tara ekkán neka amal gore ba neka amal goribolla manúcor utsaho gore. Zodi endilla utsaho iyanor moidde foriyore zodi moidan muki gori di no faro de gile tóile tobligor dam nai. Ze tobligor moidde fuasa zaiyore, manúc zaiyore, din dormo cíki, namaz dua cíki, hekayot wagaira fori fúni, amole forinoto no gore, moidan muki no ó, tóile tobligor fañs foicá uddú dam nai. Kiyá Rohingya millotolla filhal obostat moidane jong foroz de tolla. Ar ulama ól az foijjonto sobbondi óiyore ek to nize goróinna no, ze ziyántu asé yíantu hóraj zohalle madrasa sibi dóijje de. Prai ulama ólor halot hámaka háraf hoibo, onorare háraf no hoiyó. Hotá hók óile ekka gaat foilló, furiló ekka gorí sóijjo goijjó hozrat ól. Hotá hók de. Zedún ulama ól asó, dami dami fucák, bala bala tori torkari, ín hái, óde óde baró rastóror hóraj zohat, ek to ín ar ek to koumor millotor hórati fucá. Ínor dara ek to onorar zehen morito zargói zargói, gafel ói giyói, nize loriyore moidanot zoinna no, ar nizorar fuasariyó fathóinna no. En óile halot onorar bobicot andár. Ulama ól, baf ól, murubbi ól, koumor millotor rahabar sere tajol, onorar bobicot andár. Ekkana hoóidde hotá gaat foilló sóijjo goríban. Onorar muhábbot gorí di, mozlum zati hísafe, ei hísafe ekkana hetab gorír. Gúmottu uçó, setonó. Nize keilot hoor bañdó. Tuáñr nofsóye nosár. Tuñí nize cúdu uggúa ene mujahid boniyóre cóhid óibolla moidanot lamo. Tuáñr ziyán ekkán están, yíanor moidde tuñí borabor sorabor Allah pake tuáñre muháiya gorí dibo. Tuñí otometikli zaga yíanor moidde foóñsiba goi. Kintu tuáñttú niyot gorá foribó de ki, añí uggúa sadaron ene pablik, illa moidani jongot zai cóhid óiyum. Sahabaye keramor fuare jonnotor hókdar bonibar en ekkán tomonna arzu loi tuñí moidanot zo, tuáñr pozicon tuáñlla borabor mili zaibo. Kintu zoinna honó ulama fa no zar. Ene ódode kalolla kalor Rosulor doros, alhamdulillah, talabul ilmi farida ala kulli muslim. Beci cúndor hotá. Yíanor moidde onora ekkán mustokil mehénot goró, noóile manúic jehalotot fori zaiboi. Ulamar silsila homi zaiboi. Házar házar fua ek ek modorasat saile, cóto cóto fuasá modorasat saile modorasa gunguar. Kintu moidan muki óiye de kissú tuça fara fuasá bái bondú ól. Ulama ólor mehénot hoçé onorar? Iya UCR goijjó, ei UCR nakam tákibo. Lekí raikkó. Onora UCR muki gorór, onorar fuasáre, onorar nojuwan ólore iya, onora UCR muki óiyo. United Council of Rohang, ze UCR goijjé íbar matahát óiyo, tóile onora hók ziyán ekkán fon asé, yíanottún duri zor goi. Noóile onora UCR goródde na honó hozorot ól discuss goró. Onora búlot asó né na faidat asó, ziníc yían añí nize mustakil hoibólla redi así, onora noóile discuss or bebosta goró. Siyasi baror uore. Onora búlot asó zará UCR gorór, kiyá? Moidanot asé de, moidanmukí manúic zun asé, ún loiyóre tuáñralla honó relation nái de tolla. Tuáñra Arkan State or bútore Mog bagi honódin tuáñrare háir nogoríbo, Buddhist government honódin háir nogoríbo. Ar tuáñra ziyán ekkán Arkan State ot buzáfora goríyore abar nuwa gorí zaibolla ekkán ze fikir, ze sinta asé, yíanot tuáñra nakam óiba. Kiyá ehón ziyán ekkán Ruáingga millotor ze acá boroca asíl, endilla ekkán tor torika Ruáingga millotolla boni aiccé, bicéc gorí moidani jongor maiddóm diyóre ek state or de zominor malik bonon. Ei torika yían sára bikolfo ze honó torika tuáñra, ze honó torikare apnaiba, tuáñra nakam óiba. Tóile UCR or hozorot ól onora nakam óiba, lekí rakó. Tarík hoó foribó na, aziyar tarík, 12 tarík ólo, azi óilde 10 tarík, 12 mac, 2025. 10 tarík, 12 mac, 2025. Zodió tuáñrar fokké kissú lecture ól amaiyí de asé, ki buijjílam, tuáñra moidani jong zará asé, moidani jong zará gorér, moidanot zará ham gorér, ítarar uddú milaiyóre tuáñra ekkán, tarare support diyóre mumikká age boriba, ekkán sinta accíl. Asóle noó, tuáñra odode cíkar óiyo, Mog bagir cíkar óiyo. Mog bagi tuáñrare cíkar goijjé ze honó koucóle. Yá tuáñrar bútore ekkán netagirir háhec, lidargirir háhec. Yá tuáñra zun ze hozon UCR goijjó de murubbi ól, bái bondú ól, dustó ahbab ól asó, onoró ekzon ekzon loi bonon nái. Tóile ki buzíla? Hálakir fot. Ki buzíla? Hálakir fot dóijjo. Etolla zeba zará toblig gorór, tuáñr toblig etúnot dam aibó, toblig etúnot dam óibo, tuáñr toblig etúnot mokbul de buzá zaibo. Ruáingga millotor bútore zará mukaimot toblig gorór, tobligi jamator moidde fuasá zai, tará zehen banai zodi moidanot fóte fijjó dóile, tóile tuáñra yían nogorór ki? Ói nomás, dua, zikir, askar beci bála ham. Tobe Ruáingga millotottú asól foroz ziyán, yíanottún tuáñra gafil óiyo. Asól foroz yían goríbolla toblig bilkúl dorhari. Tobe dorhari toblig ziba, iba asól zinis ziyán yían áraiyóre zodi iín loi duñrot dóite gile, ítara odode tuñí ekkán hamot lagai diyó de. Hotá no buzó? To bilkúl, ek ekkán sunnot zinda gorón 100 100 cóhidor suwab. Yá hádis córifot asé, "من تمسك بسنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد." En asé. Tóile hísafe hámaká ek ekkán sunnot ziyata gorón, cóhidor suwab. To cóhidor suwab loite, loibolla razi, tuñí cóhid óiyore tuáñr suwab ar ekzon loibolla, endilla ekkán torikare to tuñí apnai faittá. No apno. Tóile tuáñr toblig, zará tobligi jamaat loire mehénot gorór, tuáñra ó nakam óiba. Kiyá? Asól ham ziyán, yíanottún tuáñra gafil. Madrasa, madarase diniyar moidde fuasáre kalallah, kalar rosulor doros diya fore de, ei doros diyóre fuasáre, ki nam zani, añdáre suk fuçai diya fán goríyore, tarár ekkán ze mehénot tuáñra gorór, alhamdulillah, foroz ham. Tobe asól foroz bad di noó, asól forozot zaibolla e foroz ín dorhar, hámaká dorhar. Tobe az foijjonto kalallah, kalar rosulor doros dodde endilla honó ulama ól sobbondi óiyore nizó moidanot zai no farór, ar nizor fuasó fathai no farór, honó sáttoro fathai no farór. Tóile onoró nakam. Onoró nakam. Allah pak toufik douk, añárar ulama hozorot ólore, añárar alem ólore hétab goríyore beci hotá hoile abar Allah no gorouk, honó ekkán de azab gozobor zonno mustahek no ói. Añí bodduwa loibolla no sair onorar. Tobe onorare kissú hotá yíanolla hoidde ze onora bilkúl bála ham gorór. Kalallah, kalar rosulor doros don beci bála ham. Ar tobligi jamaat mehénot gorón beci bála ham. Tobe asól bad diyore keéngorí sombob? Ehón asól Ruáingga millotolla asól foroz óilde moidanot jong, kiyá Mog bagi Arkan State fura zeddúr fare eddúr dohól gorí zun Ruáingga asé unore din bodin zulum ar nirjaton gorér. Tóile UCR goijjó de onoró nakam. Siyasi baror kiyá, onora zodi moidanot asó de onora ekkán direct and direct help gorí faittá, support di faittá, kintu bukzo adawoti ducmoni rakó, tóile buzá za de Mog bagir héda duhár cíkar óiyo onora. Baf ól, murubbi ól, hotá hoóidde onorattún bezar laibo, guccá uçíbo. Añí maf sai, añár búlot dóile hámaká añáre onora zanai diba. Añí insán bocor. Añí hoóidde hotá yián ekkán dorozar muhábbot loiyóre hoóir. Añáttun búl óile hámaká añí onoráttun ekbar noó, házar bar maf saiyúm. Tobe onorá moidani hamoré fis nodiyó, ARSA somalloi sobbon diyó. Ei Mog bagi Buddhist government honodin onorár háin nogoríbo. Ebbe lekí rakíba onorá. Bormaye sóhoze Arkan state eri dibolla nosaibó, Mog bagi Arkan state or doholdaritto goríbolla saibó. Ruáingaré azibon dunú saidottún gulam hísafe bebohár goríbolla saibó. Bebohár goijjé yó gorér. Ehón zun Ruáinga Busidongot bibinno zagat asé, unor uore beca beci zulum nijjaton nifiron salar ei terrorist sontrasi Mog bagi. Tóile ehón Ruáingau alhamdulillah aziya ostro sostro sojjito, kintu zinis iyanore fis diyore aziya onora zehénka gumra ói zar, nissondehe hórati hána. Etolla hórat bec háile manúcor zehén adár ói zagói, manúc alci ói zagói, manúcor zehén zokabot nosto ói zagói. Ki ulama hoó, ki mastor hoó, etolla geza hálal há fore. Hámaká tuáñlla jayes, tuñí nirufai de etolla. Bideci hórat zohá tuáñlla jayes. Tobe beci honor dara tuáñttún ziyán ekkán kisúta iman gairot asé, yián tuñí háilla binna mori zaibo, tuáñr anewala nosol ekbare dóngco ói zaibo. Etolla gorom gorom gairot táite onora ham iyanor moidde zuro. Allah pak toufik douk onorare, bafol murubbi ól, hoóidde hotát hámaká zodi búl óile onorattú átot fóddori kóma sai, maf sai. Añío insán bocor. To ei hísafe Allah pak añáro kobul gorouk onorar fúañre. Onora fori torur endilla ekkán mehénotor anjam diba buliyóre acá gorir. Allah pak onorare toufik douk. ARSAr fúañre onora sobbon diyó, ducmoni nogoijjó, adawoti ducmonir dara mosolar hól nai. Ami tore mitai do, tuáñre tuñí cóñço banai do, tuñí ek sifahi hísafe ham